Nyob zoo rau lub sij hawm tshiab na. Hnub no ces kuj yog ib hnub siab thiab tshav los kuj kub kawg nkaus li thiab. Ob hnub no ces tshav kub npaum no los yeej no npaum no li thiab na, cua los loj loj de ncauj tawg pleb tag li. Nej los caum caum kuv tus niam tsev ib hnub no thiab os. Hnub no ces peb yuav mus xov laj kab, yuav pub qaib pub npua, yuav ywg yas ua txhua txhua tsav txhua yam ncig toj ncig pes ncig hauv tej teb no. Laj kab ntau ntau kawg nkaus na, yuav ua lub tim lub roob tim no na. Hnub no yog peb ua lub roob raws sab kev tim no kom tag, ces mam ua nce rau puag saud rau qhov qhov no yog qhov ua nyuj twm los los, ces yuav tau ua qhov no ua ntej. Li ntawd na, kuv cov me es xis thiab cov phooj cov ywg nej ho los caum caum saib kuv thiab, caum kuv tshooj YouTube no nrog kuv thiab os. Los yog kaum pom thiab ntxim qos ntoo thiab zaub, lawv hu ua nroj rog los yog zaub nroj nyob hoom no na, nej yeej paub. Hlab no coj pais ces ib ntsis tuav kua txob ces ntsws xwb na. Sawv ntxov no ces ntxhais thiab vauv nkawd kuj pw pem yawm txiv nkawd pas ntses pem ces wb yuav hlab cov zaub no mus txog pem rau peb mam noj tshais os. Sawv daws noj thiab qab. Wb noj ua ntej ces mus txog ces tshuav nkawd xwb ho noj tsis qab thiab. Noj tej nyuag zaub no xwb ces yuav tau. Ub, yuav luag kub kuv, muab kom siav siav tso mam li coj pais rau peb noj pem na. Siav puas me? Siav, txhob muag muag tsis qab. Muag dhau ces nws ntsoog lwj nws puaj. Ntawd xwb, caum caum kuv tus niam tsev wb nqa tshais mus rau peb noj pem teb thiab peb ho yuav mus xov laj kab thiab. Hauj lwm mas ntau ntau kawg nkaus ntxhov quav niab xwb ib tsoom phooj ywg, nyuaj siab kawg nkaus li os. Kev khwv nyiaj khwv txiaj los tsis muaj, nyiaj txiag los tsis muaj, ho hauj lwm liab teb los tsis tag, es nyuaj nyuaj siab kawg nkaus li os ib tsoom phooj ywg thiab cov es xis. Nej nyob rau hauv lub qab ntuj no nej puas muaj kev nyuaj siab thiab? Cov ib niam txiv mas khwv khwv kawg nkaus txawm tau tej nyuag txhab mov los yeej nyuaj siab rau txoj niag kev tsis muaj chaw nyob tsis muaj chaw pw, tsis muaj nyiaj siv. Ntshai ntshai tsam me tub me nyuam muaj mob, ntshai ntshai tsam yus ob niag laus ho muaj mob, tsis muaj nyiaj pab yus txoj sia xwb os ib tsoom phooj ywg. Li ntawd na, nej ho caum caum wb thiab os. Kuj tuaj txog pem teb na, tuaj txog pem yawm txiv thiab niam tais nkawd lub pas ntses ces vauv thiab ntxhais nkawd kuj pw pem no thiab. Nkawd pw zov khoom pem no ces wb mus ua tshais nrad. Ntshe yuav tau nyuaj dhau, ntshe yuav tau nqa txhuv tuaj pem no kiag vauv. Wb twb nqa lauj kaub tuaj, ntshe ib chim yuav tau mus nqa txhuv tuaj thiab nqa lub ko tuaj ua pem no noj luaj. Nrad los yog nquag los mam ua ib qho nrad thiab, thiab tsis nyuaj nyuaj. Cas tsis muaj tus mus zov npua nrad, kuv tuaj pw pem no thiaj tau mus laij nas. Los peb noj tshais na, tab tom tau tshais thiab. Hnub no yuav tsis muaj dab tsi noj na, kuj yog yuav tuav kua txob ntsws cov ntsws qos thiab nroj rog los yog nroj paj dawb, tsis yog nroj paj dawb, nroj rog nroj nyob hoom na, nroj nyob hoom thiab ntsws qos ntoo thiab kaus pos xwb na. Hais tias nroj nyob hoom no tej zaum nej paub na, nej cov niam cov txiv na. Cov hluas mas xyov puas paub, tab sis cov niam cov txiv cov laus los paub. Nroj nyob hoom ua ua tsis ua lig tas tas li. Noj mov na cov phooj ywg, cov niam cov txiv txhua leej txhua tus, nrog peb noj mov. Muaj dej los ne? Muab tais dej los. Muaj dab tsi noj ces lam noj li no na, cov es xis thiab cov niam cov txiv cov phooj cov ywg txhua txhua leej txhua tus los caum caum peb thiab los nrog peb noj mov thiab os. No ces peb tsis muaj dab tsi noj thiab, noj kaus pos, nroj rog, ntsis qos ntoo hlab, ntsis kua txob dos thiab zaub txhwb xwb. Tag kis no ces kuv tus niam tsev wb kuj muab cov kev roj no kheev kib kom tawg tawg paj nrog rau hlab tej kaus pos ntsis qos no tuaj rau peb noj tshais rau peb yuav mus xov laj kab. Nyuaj siab kawg li os, lub caij noj peb caug los ze zuj zus, taws los Ntxhais thiab vauv nkawd twb tsis tau txiav taws li thiab, khwv rau, khwv seb puas laib me ntsis nyiaj tso mam li mus yuav roj mus txiav taws thiab no mas. Nrog tej me nyuam nyuaj siab kawg thiab, cas yus txom nyem luaj yus muab tsis tau dab tsi pab tej me nyuam li thiab. Li ntawd na, los nrog peb noj mov thiab. Thov nej los caum caum peb thiab os, cov niam cov txiv thiab cov es xiv. Hnub no ces tshav kub kub thiab no no tas zog li na. Peb tseem noj mov ntev ntev thiab ces yam yees li no, ib pliag peb mus xov laj kab li cas no los mam muab yam yees rau nej saib dua. Niaj hnub ua txoj hmoo liam qub thiab xwb. Nej cov es xiv thiab cov niam cov txiv nej ho pab pab txhawb kuv thiab na, es ho los caum caum kuv thiab os. Nrog peb noj mov, nrog peb noj mov ua ke os. Poom me thiab, poom tus tais laus thiab, los maim thiab los maim me lawv noj mov no xwb na. Nej noj puas qab os? Noj tas no tais zaub tsuag yeej tsis tag li os. Nej noj kev roj. Lub sij hawm no peb kuj noj noj mov, vauv wb twb tsau ua ntej na. Vauv wb tsau ua ntej lawm, tshuav nkawd ib niam tub ib niam ntxhais xwb. Teb ces twb zoo plaws txiv. Koj xav pom koj cov teb ces saib hauv vauv phiab tshooj xwb txiv, vauv phiab mam yees rau koj. Yog koj coj dab laug lawv mus thiaj mus noj nas noj noog thiab ces xav pom tus twg ces hu xov tooj vauv phiab mam tso rau koj saib. Ob hnub no ces koj lub pas ntses ces puv tiag tiag li os txiv. Zoo tso ntses tiag tiag li os. Ntxim pas qhob pas duv, diaj thiab pas nis mas ntxim tau tawm pawg lug xwb. Kuv mam mus tsom kiag ze rau koj saib na txiv, koj lub pas ntses. Os, yav cav hnub ib koj hlawv ces tseem kub hnyiab twb tshab puag pem no. Yav cav no ces kub hnyiab coob tag li no li lawm. Kub hnyiab hais tias kub tag li. Pas ntses ces puv puv li no na. Koj lub pas ntses ces twb puv puv li no os txiv. Yog tso ntses hauv no ces ntses twb khiav si laub si lug rau ub rau no xwb. Tsuag tsuag tuaj wb yuav mus yuav ntses los tso na. Kuv tsom koj lub pas ntses rau koj saib na txiv na. Dej ces puv ntoob li no xwb. Dav tiag tiag li os. Tso ntses hauv no ces ntses ces luag ntxhi xwb os txiv. Dej txias tiag tiag. Dej txias zias. Dej twb ntshiab ntshiab os. Tso pas nis, tso ntses ub ntses no rau ces ua ib qho lawj tuaj mus pub thiab ces qhav heev. Tso pas nis kom tag ob hnub mam tuav ib tug choj. Qhov no rau tom tsob ntoo tom no mus nyob tom no saib ntses na txiv. Koj lub pas ntses mas zoo nkauj tiag tiag li. Tsom tsom rau koj tau saib thiab niam neb coj dab laug nyob tim Meskas mus thiaj los neb thiaj li pom neb tej me khoom, pom neb tej pas ntses tias dej puv li cas rau li cas. Ob hnub no ces dej xav mas puv tiag tiag li. Hnub ib dej twb tsis tau nyab tej no, ces dej nyab tag puag pem li. Neb pais thiaj ua si thiab, neb mus tsev los neb ho caum caum ntxhais wb thiab. Wb mam tsom neb tej yub yees no rau neb tau saib na niam thiab txiv na. Nyob tom no ces wb mam tsom tsom rau neb os, es neb ua siab loj tej thiab. Muaj wb nyob tom no ces txhob txhawj txhawj thiab. Mus qhov twg los kav tsij mus khwv nyiaj Coj dab laug lawv mus thiab los tsib mus, mus kom kaj siab hnub puav mam rov tuaj tej teb no ces ua tau li no ces tsis nyuaj siab los ywg rau xwb ces tsis ntev ces thawj kaum lawm lauj. Twb pib ntsuab vog na. Tej no twb yuav, kaus twb yuav tawm na txiv na. No ces kaus twb su kiag qhov no twb yuav tawm na. Ob hnub tuaj tag mas zoo nkauj heev. Ntshai tsam neb cov teb no ntim tsis tag neb cov yas no xwb os txiv. Zoo nkauj kawg nkaus. Yuav tsom tsom neb tej khoom vaj khoom tsev, tsom tsom neb tej yas, tej pas ntses, tej teb, tej laj kab tso rau wb tshooj niam neb mus qhov twg los neb thiaj pom pom thiab os. Txiv thiab niam neb mus qhov twg los ua saib nawb, muaj wb nyob tom teb no ces ho tso siab thiab os. Kuv lam los tsom tsom neb cov yub yas no tso rau wb tshooj rau cov AC thiab, rau neb cov AC thiab wb cov AC thiab, rau neb thiab tau pom nawb. Nag hmo ces kuj maj maj los ywg yas thiab ces cov taws no kuj tsis tau muab thau. Ces hnub no yuav muab cov taws no thau tso na. Thau tso peb yuav coj tsheb rov qab mus ntim ncej laj kab. Ces yuav rov qab mus puag tim no yuav rov qab mus ua laj kab. Ces kuj muab cov taws no thau tso, peb yuav rov qab coj tsheb mus ntim ncej laj kab na. Nag hmo ces los txog ces yuav tsaus ntuj kuj maj maj mus ywg yas thiab ces kuj tsis tau thau. Hnub no muab thau tso peb mam coj tsheb mus ntim cov ncej laj kab nyob rau sab tom no na. Ntim cov ncej laj kab nyob rau tom no tag ces peb yuav mus xov laj kab rau puag tim no. Cov AC thiab cov phooj cov ywg, thov nej rov qab caum caum peb txhua txhua hnub thiab, nej los khwv khwv nrog peb kawg nkaus li thiab. Muaj lus ua tsaug ntau ntau rau kuv cov me AC thiab cov phooj cov ywg, cov uas caum caum kuv ua ntu zus na. Yuav muab xov pos, yuav tsaws xov pos pais na. Peb twb txhos lab ncej mus deb tsawv ces yuav tsib txoj los ces thauj tsib pob xwb mas koj txiv. Peb yuav tsaws tsheb mus puag tid thiab, yuav xa ncej thiab, tshuav peb tug ncej thiab ces yuav muab xa ncej kom tas thiab ces yuav cab xov pos, hnub no seb puas laib cab ib tawm xov pos na. Nqa ib kauj ntxiv xwb os. Cov no cov khoom theb lawv ua me me aiv xwb os. Na, tsaws xov pos tas rau saud ces peb ho yuav pais lawm os. Es ho caum caum seb peb cov niam txiv tub ho yuav mus xov laj kab li cas thiab na. Me txiv tsev ho yuav thauj cov tas pus no thiab, ntsia hlau no coj mus ntsia xov pos no. Ib thawv koj muaj tsawg lus ne koj txiv? Puas muaj saib os? Tsis txog 10 lus yom? 18 lus li na. Hnyav kawg yom. Tau nqa peb cov hnab siv tuaj rau yom. Ib chim ntsia no ces yuav sawv daws ntsia thiab na. Tau mus koj ha. Thiaj tsis ntshai tub rog no. Hnyav kawg yog. Ces caum peb mus ke na. Caum peb mus. Hnub no ces peb rov qab tuaj ua laj kab dua os. Rov qab tuaj txog ntua pem tus laj kab ces muab tsheb muab kaus ces cov niag nroj no tsis tu ces muab txiav txiav rau dig tso. No tsis zoo nkaus li qhov kev rau zog. Txiav huv huv mas thiaj li. Tub kom lawv ib txoj xov pos, kom kawg ib txoj xov pos xwb tso. Sab tod los yuav rub kom kawg ib txoj xov pos xwb tso, peb ho yuav los ua lub rooj vag ntej. Kom lawv lub rooj vag ces peb ho mam li mus ua ntu zus mus. Cas ntoo, tsob ntoo tawv tawv. Mus sib qhov nce dua, muaj pob zeb kawg. Ces khub ib txoj hnab poob los, ces laj kab tag nkaus ces lawv tho, tsav tuaj txiav na. Thiaj li yuav ua tau tus laj kab no. Tsav tuaj txiav zaig tus ko yom. Ua tom kwv ncej laj kab tso pem no. Coj tso qhov pas tais tho. Tam no ces kuv tho kab rau tus ncej no ti nkaus puag pem txoj kev pem ces rov qab los rhuab qhov tso. Rhuab qhov tso mam li, rhuab qhov txhos ncej kom tas mus ces mam rov qab mus tho kev dua na. Tho kev dub lug rau lub kab no mam khawb pais thiaj li khawb yooj yim. Pom no ces tib tag li. Tsam no ces tav su lawm, xov xov laj kab los txhos txhos ncej tav su no ces tshaib tshaib plab ces vauv thiab kuv tus me ntxhais thiab tus me txiv lawv twb mus nram tsev tag lawm ces tshuav kuv, yog kuv pheej nyob pem laj kab no ces kuv tsis tau mus, lawv mus tim tsev tas ces peb mus ua su noj rau na. Ua tsaug ntau ntau cov niam cov txiv, cov me phooj ywg, cov viv ncaus txhua leej txhua tus uas nej tseem caum wb los ua ntu zus thiab na. Nyob zoo nej sawv daws, peb mam li sib ntsib dua lwm daim me video tshiab na. Nyob zoo nej sawv daws.